soy Ana María Sánchez y os quiero invitar al primer concierto que va a haber de las flores del mundo, que tendrá lugar en Espacio Ronda. La dirección es Ronda de Segovia 50, el metro más cercano es Puerta de Toledo, la línea verde en Madrid. Y tendrá lugar el viernes 11 de junio de 5:30 a 6:30. Está dirigido a niños, grandes y pequeños, a todas las edades. Será un concierto muy bonito donde las 13 flores del mundo nos darán algunos mensajes y escucharemos sus 13 melodías que han sido compuestas por mí y las interpretaremos para todos. Irene Mateos al violonchelo, una grandísima violonchelista, y yo al piano y con nuestra voz. El coste la entrada para adultos son 10 euros y para los niños 5. Por aforo limitado tenéis que llamar y reservar a Espacio Ronda, que es el número 639-819503, ¿vale? Bueno, si queréis, la flor de loto ahora os va a brindar su bienvenida y os espera a todos. Abiertas están las flores.